Three letters. Three letters. Mana sir? Dot, dash. Start pa gani sir? Start na din, start. Ha? Dash, dash. Balik ka na naman na. Meaning, wala to. Ento. Dot, Dash. Start na. Okay. Balik ka sa. Doy, tabi. Uy, dot pa na. Start. Dot, Dash, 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 A. D. Ay, isa po. Ay, sa sir, A, kinunahan. Dara. Dash, dot, A. Dash, dot. Dash, dot, ra. Dash, dot. Asa mo yung dash, dot, ha? Dash na, dash, dot. A na kinunahan. Dot, dash. Yan mo yung dash, dot, sir. Naan ada F? Oh, di eh. Balik ka, lagi ka. Ang dash, ra. Letter N, takta. Letter N. Asa? Ako, dyan ka ni. Ang dash ra. Do. T. Wait, T.